Selamat betemu kitai ba cherita aku. Cherita ti nyelai ti amai-amai nyadi dalam pengidup aku. Nyadi cherita tu nyadi maya aku ba sekula ba Kuching. Ba siti sekula ba Kuching. Nyadi enda ibuh meh aku madah dini enda sekula nya laban aku nangi ka cherita tu nyau ngeruga pendiau nembiak ke sekula dia diatu. Nyadi chukup aku madah aku maya nya sekula ba Kuching maya nya aku tiga lima. Nyadi keterubah aku datai ba sekula nya nang sigi mayuh ga cherita sida ari ke udah lama dia cherita cherita ke nyelai. Tang aku enda entu ibuh utai meka nya uhh laban aku pan sigi anak rumah panjai nya sigi selalu bejalai alai tanah. Enti aku tu tadi nurun tauka mansang tauka pulai sekula enda sigi bejalai kaki aku. Kekadang kediri mansa pendam nemu pendam kitai Iban. Enda meh aku takut laban nya uhh semina uhh pendam endur uhh kitai ditunga ke udah kitai parai. Tang utai ke ngasuh aku enda nyamai ati laban aku suah ninga bala kaban ngusi mayuh enda utai nyelai nyadi ba sekula nya lebih agi ba asrama. Nyadi sekula kami nya ke batang iya enda ga iya. Jauh ari pasar, kategori sekula bandar. Tang taja pia uhh sepiak pagar kami nya bisi pendam, pendam Kristian lah. Nyadi pendam nya enda sigi nadai kala ngawa iya, nadai ngawa semina kekadang enti maya udah orang ditumbak ka dalam sehari dua hari enda sigi kekadang pansut bau, pansut bau lebih agi malam hari nentu nyamai amat. Laban bisi sekali kami ba kelas enda jauh ari entara ke pagar iya aja. Nang sigi balat bau laban angkai tanah dia tanah kapur kini. Nya kebuah bau nya tau ngesuh lah. Utai nya ke bukai nyadi nya pan enda ngasuh aku takut nyadi ti ke ngasuh aku irau iya nya pasal cherita bala kaban ti kela ninga tauka meda utai ke nyelai. Iya nya ku sida iya antu jipun nya dia enda nemu nama amai kena antu jipun aku pun enda nemu laban ku orang suba ba endur nya sigi tanah ke endur uhh tentera jipun. Okay nyadi kelimpah ari nya suah mega lebih agi bala indu lah sida iya kadang kala histeria belanda. Nama nya ulih masung ulih ngagai nya utai ke nyelai lah. Nyadi tu cherita ke amai nyadi ba aku nyadi meh nya aku tu tadi uhh baru pulai belajar malam udah pelajar pulai belajar malam kira pukul semilan mungkin nya leh uhh kami lalu pulai datai ba asrama nyadi pukul sepuluh api tutup pukul sepuluh api tutup. Nyadi maya nya aku begulai enggau nembiak China nyadi sida iya tadi kekadang laun muka nutup api laun nutup api laban sida iya ke agi belajar. Nyadi baka ke malam nya aku nentu nyamai isi uhh engka nya udah kena tinggal ujan kini lemai nya laban kami ke bisi bemain eh. Udah nya tadi aku lalu ngali kediri nyadi jam maya nya kira pukul uhh 10:15 mungkin nya lah 10:15 malam. Nyadi lebuh aku ka ngali kediri lalu ka mejam mata kasak kasak tak enda nyamai asai. Ati ku tak enda nyamai nama malam tu tak nyelai ku aku. Bisi ati aku tu takut takut laban kala ninga bisi cherita ke uhh ditusi ku nya tadi baka antu jepun uhh orang ke kena histeria okay. Udah nya tadi aku bendar aku ka mejam mata tang lalu enda ulih. Nyadi ba ujung spek nyin siti da api agi da buka nyadi kami sebilik nya nadai mayuh bisi 12 iko ngasal ingat aku 12 iko. Nyadi aku tisi pintu dia tisi pintu endur aku nama nya endur bed aku nya tadi deh. Nyadi benung aku tu tadi kasek kasek ka ninduk kediri ka bejam mata uhh dia aku malik ke atas peda aku tak tak chelum utai nya. Memula mit eh. Mit utai nya. Orang nya tadi iya lalu besai sebesai besai sebesai uhh enda nya nyalah baka kitai meda nama nya meda entambah meda entambah uhh entambah eh chelum. Orang nya tadi utai nya makin baruh sebaruh. Lebuh iya baruh sebaruh eh iya nyau besai sebesai. Sereta meh aku meda utai nya aku lalu tenganggam. Tulang aku tak lemi nyerauh enda ulih. Kaki tekanchit megang jari pun meka nya tang enda ulih ngebut. Nyadi aku enggai ke bula nadai aku meda gamal utai nya tang utai nya petang tak besayap. Besai. Nyu besai amat. Nyu majak semak semak meh semak sesemak. Orang nya tadi utai nya tadi eh nyeregu bulu aku nusi nusi tu tu. Iya meh utai nya udah kelalu semak iya lalu ngebap aku. Lebuh iya ngebap aku aku enda sigi enda ulih engkasak sekali. Asai ke diperekuh orang. Nibuh ke ka manjung tak lemi megang tulang aku. Nyadi tisi bed endur aku tinduk enta bisi siti bangku, bangku tenya nya bangku uhh bangku besi. Nyadi bangku nya tambah endur aku duduk endur aku belajar uhh laban dia bisi mija deh. Keran man aku ka nendang bangku nya awak ke kaban aku AKSP nyin ninga deh uhh aku engkuda ku jaku. Tang lemi tulang chukup lemi tulang. Nya tadi meh, anang ke ka nendang bangku nya, anang ke ka angkat eh. Nyerauh pun enda ulih. Tak semina mata aja ke pepeli. Ya meh utai nya ngebap aku seput nyu asai ke pandak. Nyu kati ku madah eh. Nyu nadai daya agi ku meh nya. Nama meh tu tu pia. Aku ngasai ke utai nya tadi chukup nama nya balat. Iya nya tadi nama nya ngebap aku nyau baka ke merekuh aku. Tak chelum aja. Aku nyau nama nya semina ulih engkebut ka pala kiba kanan ke nya aja. Apu parai meh tu pia ku aku. Udah nya tadi aku lalu Besampi nyu ingat Petara amai nya nyu nadai daya agi nyu ingat Petara. Nya aku besampi dalam nama Tuhan Yesus dalam nama Tuhan Yesus ka ku. Lari nuan setan lari nuan setan. Aku lalu nama nya besampi nguji enggau naka alai nyebut nama Tuhan Yesus yen tadi. Nyadi aku tu tadi makin lama makin lama makin lama utai nya tadi makin nama nya meranggang agi ah nyu enda ngepa aku agi. Iya meh nya iya pan lalu angkat belu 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 bah meka nya. Lebuh iya angkat belu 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 bah tadi iya utai nya lalu ayas ayas tak tekelap lesap nadai da peda agi. Udah aku nama nya nadai meda utai nya tadi baka baka entambah tauka baka kesinap ku kitai nya tadi. Lebuh aku nadai meda utai nya tadi baru pengering aku pulai baka asal. Aku lalu nyipak nama nya tadi uhh kerusi uhh kerusi besi ke tisi ku nya. Memang ne endu memunyi meh kerusi besi nya tumbang kin. Aku lalu angkat. Aku lalu nyerauh. Abuh nyu sengah sengah ko maya nya. Nyadi bisi kaban cina ku ti sinyin iya lalu nilik ngagai aku. Iya lalu meda aku. Nya iya nanya aku, Kenapa kamu? Kenapa kamu? Ku iya ngena aku. Aku lalu teduduk enda ulih bejaku enda nama enda tepansut ke jaku. Berasai kati ku madah berasai lantang amat ati laban udah di udah dilepas ari ke perekuh utai nya tadi. Nyadi udah nya tadi aku lalu uhh ngambi ai aku lalu ngirup. Udah nya tadi aku lalu besampi baru enda nemu nama utai nya. Nyebut nya antu nadai ga nya tadi uhh meruan peda gamal. Nadai ga nya tadi meruan peda tubuh tang nya tadi meh tak besayap besai tak chelum tak ngebap ngasuh kitai lemi tulang ngasuh kitai enda dapat anang ke Ka nama nya ka engkuda mayuh pan ulih bejaku pan ulih semina mata aja pepesap seput pan nyau nama nya tadi nyau nyau sengak nya pedis ka ka seput asai. Nyadi jangka aku utai tu endang sigi utai ke jai lah. Utai ke jai enda nemu utai ke jai uhh ari ni penatai enggai bula. Nyadi nya meh utai ke amai amai nyadi dalam pengidup aku maya aku sekula ba Kuching maya nya. Orang nya tadi aku lalu bepikir patut kena aku nusi utai meh ke tu. Nyau kelama-lama baru aku teruning ke siku kaban aku bedayuh ai nya sama sekelas enggau aku. Nyadi ku aku madah ke iya sanu aku ngun iya. Nyelai amat utai ku aku ngun iya. Nama utai nyelai ku iya nguna aku. Malam tadi iya nyau ka luput aku laban utai nya ngebap aku tusi ku magang mega cherita baka ku tusi aku ngagai kita nya tadi deh. Apu sanu ku iya nguna aku. Laban bilik kami dua enda sama. Taja kami dua sama tingkatan sama kelas bilik kami dua enda sama. Aku pun sama ku iya. Tang ukai diatu aku. Berapa bulan ke lepas ku iya nganu aku. Nama iya deka aku nya. Nya meh ku iya. Aku ngendu siku orang. Aku takut orang ke ninga cherita aku tu tadi enda pechaya ku aku. Ku iya. Bah nama cherita deh ku nya. Nya meh cherita aku ke tak ninga utai nyelai lebuh malam malam hari tak ninga utai nyelai nama ti nya tak ninga utai munyi ke semerap semerap kaki ku iya anu apuh kadang anak antu jepun nya ku aku meh bisi ku ninga orang betusi ke pasal antu jepun ku aku meh nai aku pun sik ninga aku pun nyangka utai nya. Ku iya agun aku. Nyadi aku penusi cherita iya, iya penusi cherita aku. Nyadi nya meh cherita ti amat nyadi ba pengidup aku maya aku sekula di Kuching suba. Nyadi aaa cherita tu dikunsika aku munyi ku padah tadi ukai ngasuh kita takut, ukai ngasuh orang nangi ba endur nya ke pia. Awak ke kitai nemu ba dunya tu ukai kitai mensia aja bisi diau ditu tang bisi utai ke jai kuasa sitan, kuasa hantu nya sigi bisi lebih agi ngenti kitai tu tadi dipeda iya lemi. Iya nya sigi ngambi peluang deka medis deka nusahka kitai deka ngachau kitai. Nyadi nyadi aku arap cherita dikunsi aku tu tadi awak ke kitai nemu nadai utai lebih ari kuasa Tuhan. Nyadi utai nya tadi enda sigi ngachau ngeregau kitai enti kitai lemi munyi ke peda tadi. Nyadi naka tu aja cherita aku ditusi ke kita dikunsi ke ngagai kita. Jaga ku kita pun mayuh cherita bukai enti sema kita bisi cherita cherita nya lai cherita ti amat nyadi dalam pengidup kita. Tau meh kirum ngagai aku, madah ngagai aku. Awak kitai sama bekunsika cherita ti amat-amat nyadi, cherita ti udah kala nyadi dalam pengidup kitai. Nya aja ari aku, betemu baru kitai ba cherita aku, cherita nyelai, cherita ti amat nyadi ba pengidup aku, cherita antu. Terima kasih.